Wah, nih hari anaknya mancing nih. Sasuke-kun, mancing yuk. Mancing apa? Mancing keributan, kita mancing ikan lah. Yuk. Gak ah, panas. No, lihat matahari segede harapan orang tua. Segede gaban. Panas dikit gak ngaruh deh. Gak ah, nanti kulitku hitam. Emang si paling putih. Wah, di sini tempatnya enak nih. Yuk ah. Wah, strike guys, strike. Yes, dapat ikan hiu. Haha. Sasuke-kun menangis melihat ini. Sasuke-kun, lihat aku dapat ikan besar. Ini untukku saja. Kamu mancing lagi saja sana. Hehe,